Welcome ladies and gentlemen, muraho murakomeza komeze neza aho muri hose. So my name is Frank the answer ni channel yanyu Zedonendi. So turi ahantu umuntu akora ibintu bitangaje cyane. Ndi impande kwanza y'inyama. Iyi ni mpene. Yes. Iyi ni mpene ni inka. Yes, naho ni inka. Kandi ziratandukanye ne zisi. Iyi nka umengira tukuruko ya nuko usomwe nakunze sowi utukuruko no kuboro nyene. Yego. Inka no kuri impene no kuri meza. Urabona uciye wiyakiraho ntari mwe bwana kwakire weje. Bro utakwakira gutema. Yes, mutwaje ko mutunu hano woya. Bije gituma aracyari umujene. Atugane bishi bigiye bitandukanye n'umujene arangura imigambi yiwe ibikorwa vyiwe. Umuntu ndaziko tuzoganira vyinshi amakaye n'abandi baje kwabonera hari umuntu yumva Rolex. Akazi cyarico uno musoza kubona Rolex icyarico mbega bayikora gute mbega bigenda gute ibikorwa bigiye bitandukanye twakire rero karibu sana baba. Asante sana boss wa meza beshe nyene ndaho ndi mbitere yaho bandiko ndakora cyane kugira ngo nze nitwe umuntu by the way ndakitwa ikibwa kugira ngo uze witwa umuntu ariko no musura umuntu kubera ko afite bakunze koresha ndabafise ariko ndakunda kwivuga kugira ngo nze nitwe umuntu no kuzosanga ikibanza cyose haparitse amamodokari ateye ubwoba kuburyo nk'abakiriya barenga 50 bazotaha ntabakiye kwera ko nabuze ukunda bakira byanse ko bashikirwa canke cagihe nzotegwa iteka byo kujya mu kirimba hanze neza ko abayacu bose bari buze bavuye hehe baje mu gihugu cy'u Burundi ari Vivi team igenda kuba Vivi Gift Rolex team ija kubakira ikabafungurira muri ico gihe nzomba ko ndumuntu ikigenzo gishika ko mugenzi wa nanje rugaburira son excellent akumva koma ibintu bimeze maze kumva biryoshe gacampa uburenganzira bwo kuba nogaburira abandi bose n'abandi bategetse bazobaza mu Burundi. Yes, yitwa Vivi Gift Rolex. N'umusore akiri muto ariko arakora akazi kiyo soza gutangwa na Vivi Gift Rolex. Vivi mbega ni muntu ki? Vivi ndumusore w'umupapa umusore w'umupapa uraza gusugira umusore w'umupapa nyina bameze umusore w'umupapa kubera ko ndi umupapa wemera ko turavugana ndi umupapa w'umwana umwe ndi papa alakaza Vivi Gift Hilaten the King n'amazina y'umuhungu wanje kituma navuze ngo ndi umusore w'umupapa nuko n'umupapa mugabo atabana n'umugore karatabana n'umwana have mana kanakazi kanje ntabyo ushobora bro ahubwo ndabikoze bandanye tubwira kibije ndagishoboye salama chef umeze bre umva reka ngubazogora gutahamani wa ntara kimwe ndi kukaje na jewe gacu wawe akaise mu bakozi banje ko narakwangaje ko tarimwo urumva ya bije gihe ni papa w'umwana ariko atabana na mama n'umwana urumva niyo mpamvu mwango ndi umupapa umusore ndumusore w'umupapa nizo yes aba wamvuka mu Kirundo naje Bujumbura ntaje kwiga naje nje kurondera ubuzima ntazuba butaye kandi nizera ko umunsi umwe bizogenda fashe nka buronka nkawe ndagufasha ndagukoresha mana nakunye none bro yewe bore sana ambabari kazi kataragwawe ucugakora ntazi bisanzwe niyo mpamvu nyamwiyareke yabuze impembo n'ingero umuhembo buhiri biko mu Kirundi bavuga naso bonamfashije ikintu kizima se ngiriye na imana iguwa ngahiye nyabasta thanks yanza ngo ni mesh ni thanks ni makenya thanks bro yafise yakure mu mvuko ndagwatekeka cyangwa dukora akazi ntaco bigende neza sawa nusuze kunshira ngo bro ego navuga ngo mvuka mu Kirundo naje Bujumbura ntaje kwiga naje nje kurondera ubuzima ntazuba butaye kandi izera ko umunsi umwe nzogira gute nzoburonka mana kiri umukiriya ndumva nizera ko umwanya umwe nzogira iki nzohava nkaburonka rero nkuko biri bandi mu gikoni nikorera Rolex ubuzima yayi hariho na lagu chalet ndafise n'agakwavu umukeke brochette na chisima yayi yes aho nyine rero turabitangura wamanutse Bujumbura uje kurondera ubuzima utazuba butaye umunsi ufata ingingo yo kumanuka Bujumbura wamanutse Bujumbura mu biki nike kintu cyari gitumye uvuga ati jewe reka nje kurondera koko umva hari gihe tuguma tukicara muhira tugafungura ubugari kwa papa na mama urumva ariko kaza kuraba kimvya none muga by the way ariho papa wanje mutoya ari ngaha mu gisagara yaraduga keshi ya jariya nkabona sa neza aratagase yaniyumvira ko Bujumbura ata muntu yambaye atambara ibirata hari ariko naraje tusanga ubwo hari abantu
usanga abantu baruguru ubuzima bwara ubuzima nyene buba buteye ubwoba ariko ico gihe sinavyibaza abatse kamyo no kibujumbura kabisa ngende kurondera ndazi nanjye nzogaruka umunsi umwe mfise ibifaranga ko mani ndageze uko nabiziga siko nabisanze narashitse kino cyanunze no kunashikiye muri famille ndaba cendo akazi kamyateye gukora n'igisiti Heriye mu gisiti mva mu gisiti canja gukora muri hoteli mvuga ngo abo nta bibi n'amafaranga bampaye man iyi ni mayoneze nyene tu nako ndaraba ubwoko bwaribwo oya kandi bidagize ntabwo uriko uraba gute ni nk'akabanga so urumva mvuye mu gisiti canja gukora mu ntuzanya muri hoteli mvuye muri hoteli canja gukora akabare ku Musenyi abita kwa Jeride abanyamusenyi muca muhatora nahakoreye iminsi mike canja ndahomba ariko sinahagaritse bati nubwo mpomvye niko byategereza kumera canza kuri 11 cantangura kuwokereza inkoko fashijwe n'umutama witwa Ciza ndamwubaha uryo gihe akabare kamaze guhomba nasigaranye amafaranga make cyane nasigaye amafaranga ashika 90 musaza arambwira ngo bimeze gute mwati ngiye kuzana inkoko mu Kirundo n'umusoso ndabukatire brochette tubaza kabigira okay ramba so inkoko arambwira ngo reka nk'ikintu zikora ahubwo rero birasaba kuzotsa mani kotsa inkoko nakandi kazi urakubitika ugasha bikagenda kude kuntu ako nyine don't worry kwera ubuzima ni step by step ubuzima tubwirukanza ico gihe rero niho hazamo Rolex maze kumva ijambo Rolex ndavuga ngo reka ninvente ndabi narisanzwe nkora amachips mayayi nkotsa nizo nkoko ndaziki none ninventa gukora Rolex turatangura ahubwo ukuntu arikoze ukuntu nyene kwanje ariko ni waruzi ingene ikogwa no nazo narinzi ahubwo ca ndasubira ndavuga ati reka niyumvire cyane ko nagize uko unaho nogira uko bizokunda ca ndagira uko birakunda inyuma niho hari kandi kantu naciye mvumbura kiyongere muri Rolex gatuma uyu munsi nitwa Vivi Gift Rolex kuko kantu so sije nkora Rolex je nyine mu gisagara ni benshi ariko ndashima Imana ko hari abava gufungura handi bakaza kashingiye nakavango petit niki kintu ukoresha kugira ngo Rolex zawe zibe ziryoshe gusumbizo tumaze gufungura ca ndamenya kari kantu niyumvira nayakoze ntazi ko kabaho nanyumvire ngo nuko nyene kara kantu sanzwe nzivuga kunda karibwa naragashizemo ndavuga ati iki kintu ndacyongeremo kano ka maze gushiramo ubwo niko katumye bya bindi byose byitwa ibintu ivyo kwa Vivi nyene uko niko kantu kugeza umwe yanyisumbye abandi ego yes hari umwe kadukurikirana atazi Rolex icyarico Rolex amusiguriye gatonya kugira ngo cyo tutangura turabe Rolex mbega ikogwa gute imeze gute Rolex kisanzwe tikora mu ntuzenya tikora dukoresheje ona iyo dukorera Rolex tangwa tugashunga icapati aho turabigira nubwo bayononye nayononye tumaze guheza gukora icapati abandi bariko barasatura ibiraya maze satura ibiraya twishira amavuta tukabiteka bimaze gusha chapati na jode zamanze guba zisha abasigaye ko dukora Rolex kikora tuba dufite isosiso ngaha tikora mu isosiso ifiriti amagi salade na mayonnaise na kakano kandi ro navuga kakabanga kajya kabanga nako ubonye ahubwo urakumva ukumva nyine mu kanwa umva gu hana ku matwi umva gu yako niko kajya kantu rero nubu none rikora ubunyene bikuraraba aho kantu kandi ndaza ukakibikira sinza ukakubika niko bimeze naje bariko ntukanye kwa turi kuri kamera bro urumva uzagakora ukumva indani ariko ntago ugira gute ukabonesha amaso etagira mwakoze kuza ndabakunda kandi ndabubaha merci beaucoup nzishimira kongera kubakira thank you so nari konsenzera abakiriya bafite abakiriya benshi yes turabandanye na business yawe ubona ko ni business ubunya imaze kwaguka cyane ndabona bafite nabo musanzwe mukorana sinubita abakozi nabo mukorana yes intambamye kwanza ni zihe wagiye uraho nazo muri kano kazi ka Rolex ndetse no kudandaza inkoko ndetse no bukwavu n'ibindi bije bitandukanye intambamye ya mbere nkora nayo ni crise iyo hari crise mu bantu
niyo ntambamye ya mbere je nshikira iyo mbuza abakiriya nk'abakiriya baze bashoreye kugira ngo nsohore ibintu zanjye ku bwishi niyo ntambamye ya mbere ngira kuko atabakiriya ntibiba byoroshe kuko usa gusanga uriko batamba wirorera ariko iyo hari abakiriya mu kazi nta ntambamye ibamo iyo ntambamye haba no guhomba kandi guhomba naho kandi nakubwiye iyo umuntu ashitse ku isi haba hari ukuntu azogenda arabaho. Of course. Numva bigene bigushikira uyu munsi ngiye bije ubwo nyene. Ni ibintu biba bisanzwe byarateguwe ko bizoba. Nisanzwe ngo nimba ukoze business today ugahomba ucihagarika. Impossible. Wagahetse bawihenze nimba uhomvye uyu munsi bandanya kuko ejo zogira gute zokunguka. Nibaza mu bodukora twatanguranye uyu mukapo n'uwe twatanguranye ko nagenda saloginga arabizi mvira dukubitiye kuri 11 kabisa tugikorera mu Kamenge mwana tanguranye hariya kuri 11 yego tunguranye mwaka nameza ngaha afi imyaka 2 tuko turakorana akeshi niyo ntahari nkabanze neza kai ku kino kibanza ngenda ahantu mvuga ngo umukiriya wanje naza kuza akasanga Mr Babas araza kwakirwa neza kandi ngitoza kuko byinshi yabinyamuye ko vyinshi arabizi. So rero intambamye ziraba ni izo challenge zuko bakiri usanga atari kirenga cyangwa ugasanga harakize mu gisagara ivyo navyo ni ntibaja byashikiye abantu bose nakira hora ngo ntibiri kuri joy gusa. Yes dutangure gukora Rolex. Yego. Tumwatangure gukora Rolex mbega umenye Rolex mbega imeze gute hama turi ahantu turi neza na neza ni mu Cibitoki kujya gatatu diko natanga adresse ushyize kujya gatatu ufashe bus iva muri ville ni ufata bus ya Ngagara Kanyoni ufashe bus ya Ngagara Kanyoni uca urukira kuri 3 cyangwa kurukira kuri 6 ça dépend naho bus igusiga ugatucika magatoya ucidugana ijya gatatu ni pave cubandanye nduga ushikiriye pave itambitse naho ucuhabona uza kwavuga no kushikira ahantu hari imitaka myinshi haza kuza kwasanya imodoka nyinshi aho ndavuga ni masaho ku mugoroba handitse ko bare amahoro uravye gatoya uraza kwisanga ahubwo ahandi handitse Vivi Gift Rolex naho umaze gushika ugaca wakirwa nk'umwami. Yes ahanya uratanguye kuri Rolex neza cyane ni ushizemwo ifiriti isosiso iraza ko cirindira quelques minutes. Ibi bintu wowe wabitanguye uzi ko ari byo bizokubeshaho koko nkuko ubonye oya kwisanzwe twese ntabwo twatuzi ngo tuzibaho gute sizo turatata ubuzima no gutomboza agerageza ko ageza gusanga bikunze canke n'ibikunde n'amagi yose mubone yakabanga mugabo nibaza yuko nawe no byose ntibiza guheza oya byose ndabibereka nibagira ikibazo ni bon twatanguye ahantu muze gushira nk'isosi sauce nk'ifiriti ibi navyo ngira nshiremo nibaza ko bayibonye naza kandi amagi atakazi amagi yes so utavuga mbega watanguye gukora bino bintu wumva ko ari byo bintu vyawe koko canke wavuze ati kubera ko ari ubuzima bw'Ibujumbura reka ngerageze apana kugerageza biga nabwira ngo sinaje Bujumbura kwiga naje kurondera ubuzima ntazi wabutaye muri ico gihe kandi yuzi icyo ushaka ukora ivyo udashaka iyo uzi icyo ushaka ukora ivyo udashaka kubera nibaza kwiyumvira ngo shaka kugura imodoka ugaca wumva ngo mpaka ukora ibintu byose gerageza gukora ibintu byose bibaho kwa ukuri byari binyoma mugabo ushike ku ndoto sizo rero icyo ushaka ukora icyo udashaka kandi iyo wifuza kugera hariho ivyo ureka ivyo usiga inyuma ivyubahiro bajya naza kubakira ku mugoroba waravye nka ubazi urumva hari ivyubahiro kwiyumvisha ngo je ko ngeze kuri ibi n'ibi sinogira ibi so ndakunda kwivuga hari benshi bakunda kumbwira ngo Vivi wari ugiye mu byo mu gikoni kandi usanzwe ukina filme wiyumvira gute niba kubona ukina filme ngo ntaco bitwaye ariko uyu munsi bamwe nyene babona ko menga kuba ndi muntu zenya mu gikoni ndiko nkora
Rolex ndiko notsa inkoko menga ndi umuntu agize uteye ubwoba uyu munsi nibo dusangira nibo bakiriya banje ndabishimira Imana shobora kuza kubereka Rolex igira n'isi igira irangire hanya ibigira ihere ibigira ihere awejeje bisa navyo abusigaje ibindi bintu aba agomba ashire mu yasi. Iyi niyo bita Rolex aracayikora narayiheza ndamuca muraba ingene aheza akayiheza amukagenda. Yes, umaze igihe kinini uri gukora kano kazi kumbure hari ugwaruko rwinshi ruba rwiyumvira ibintu byo gukora mugabo akabura koko ingene ashobora gutanguza umugambi wiwe. Mbega umugambi bivana n'amafaranga umuntu aba afise cyane. No, Chikintu la fois passée narakishiye kuri PJ Classic FM sinzi we ko ari kuranyumviriza nimba ari kuranyumviriza barazumvisha naravuze ngo ntuzenya umugambi canke umutahe ntago bivana n'amafaranga umuntu afise. Umutahe ahubwo ni ntuzenya ni nguvu zawe. Inguvu zawe wewe nyine ukavuga ngo maze kuba wiyumvisha gukora uza kwirinda ubwoba. Umutahe wa mbere ukomeye cyane ni nguvu. Umaze kuba ushora inguvu zawe nta kintu kidashoboka kuko twumva ko umutahe wa mbere ari nguvu. Nabwiye ko nashikiye mu gisiti meme diffration nari mfise mu ntange nakoresheje mu gisiti natwaye inguvu bakaba amafaranga. Mvuye mu gisiti nagiye gukora muri hoteli naho natwaye iki natwaye inguvu bakaba amafaranga hanyuma ndagira iki ndaronka umutahe. Muri icyo gihe uribaza ngo hari umutahe natanguje natanguje inguvu. Abashatse kuvuga ngo hari abantu benshi babona akazi bakagafata nkaho menga n'ikindi kintu nshaka kumva ngo je nzokora ariko ntawe kwikorera ibyanye mbizo uzovyikorera ryari mu gihe atamutahe ufise wo kubikora. Kandi umutahe naza kutaza kuronka wazinutse muhira wicaye usize abana bavukanye ni hahandi mo twese tuzi. Bro twayibagiye kubera ko Rolex yarangiye abariko bari biteguriye Rolex yaheze urumva. Rero yavuze ngo twetse abana bavuka mu ntuze mu zana tubereke bashobora kuvuka basanga inoti zararondewe inoti kwanza mu mutahe. Rolex ni bro bienvenue nzishimira kukwakira ni kujya gatatu kuri 030 mu Cibitoke niho nsanga canke mu Kamenge hagati ya 14 na 13 kuri bare iyihe basha. Uvuye ku kaburimbi manukanye 14 usimba 0 ya mbere izere gira kabiri ugaca winjira ibubafu. Manukanye 13 naho ni 0 ya mbere gira kabiri ukinjira mu buryo ucurashika aza kwasanga taka kahamanitse harimo agatara harimo n'akabati ariko kugira ngo amanuke neza ufata bus ya Kamenge kinama 11 mu Kamenge cyangwa aho bita kuri terminus azi konsumza bro. Yes avyo anita kuri terminus ukava ikagushikana ngaho ucumanukana 11 iragushikanaho direct ucuhibwira ingena sanzo hameze ahantu hari movement ikwiriye. Nibaza yuko buri muntu akabijya uhajo amatara yacitse muri keti yose niyo uza gusanga hariko harabona honyine hashaka korohera gutora muri make niko kabijya niko kabijya kuko ahandi uzoza gusanga hazimye gahora aza gusanga hariko gusanga aho hariko hara. Yes, gutanguza umugambi ngana nkuko ubonye hamwe n'umusubizo abamukorana bangahe dukorana bangahe basha shabara barakwira 10 ngana hari ego barakwira 10. Nuvuga ko afise boneka nkoresha nakiteri kugira ngo bize kumvikana neza afise abakozi bashika kuri 10 no munsi bariko barakorana bariko barafashanya mu rugendo rwacu. So dusozana n'igihaniro cy'uwacu rero nibaza ko babonye Rolex ingendo itangurwa mufise umugambi ingendo washoboye gutangura kugeza uno munsi. Nako tushaka kumenya rero target ya Vivi gift Rolex ni ya guti uhinhe ushaka gushika kumbure nk'umudanazo no munsi tumengo ibintu biri big ariko nahe handi hantu ushaka gushika abana nakugiye nemwe natangura mvuga neza kirosha babasi nyamwe natangura mvuga ntaramara gutondesha imodoka ari ngaha zirenga 50 ngo bagende badafunguye urumva kubera kubura ukuntu ndabakira canke ntaramara kuba ntumwako ngo gende ugabo
ngende gufungura nyene icubahiro umukuru w'igihugu ico gihe ndacyafise iyindi ntambwe nteganya gushikako rero none nanabibutsa ariko iyo ndiko nategura nawe utaruzi is okay anamenyereye na manahiye bro amanahiye mavuta twaramenyeranye ubu turabajama nayo ariko ndimo nategura niswe Vivi Gift Safaris guys ndabizi hari byinshi wasomye mu gitabo ariko utarabona hari ahantu henshi bifuza kubona utigeze ubona ndabizi warasomye mu Cohoha Gweru Gwihinda Kanzigiri Shinge na Rugero ivyo nivyo twaje turasoma mu ishuri Shinge na Rugero habereye iki Ntega na Marangara habereye iki aho hose n'ahantu twize mu ishuri twifuza kugira igihe kubona ndimo ndategura kugira ngo ndahabashikane tugire tuharabe nanje haraho ntazi wewe uri kubabiraba ndazi kutarajya ibijumbu byokeje utazi ukuntu usi ibijumbu ndazi kutarajya poisson yokeje wiyokereje wenyene izo zose canke amateke yokeje aho nabatayazi amateke abantu batayazi rero uzogirirwe ibakwe byo kuyafungura yokeje muri urwo rugendo urugendo ko nuteguye tuzorihisha amafaranga make kandi atari make tuzohera kwimbijana kuduga kwize mijana kuduga no agenda hehe interieur panga mu gisagara cya Bujumbura Ruguru iyo mafaranga azwari mitike rero turu abarimo hotel nico gufungura n'agapira uzogenda wambaye ucigize no vuga ngo ubu ndagiye maze kubona umwana watwaye ku ishuri ngenda bose nta kibazo wewe mineriva ni muraba ni forme ni muraba ico giye vraiment uzowe muri iyo kategori ko atahani bimuraba eka uzawigiye vuga ati ndigiriye nyene tugende none zogenda gushikaneyo bagufungurire bakuryamike bitumire intore ze zitambe urumva batwakire feshe tuje kura impfuvyi hama tuvisita ahantu dufata amafoto ico nizera nuko media nka zose z'u Burundi zikorogatika ku Burundi zizomerekeza nabagenzi banje nabavyeyi banje nizaza turi kumwe narizo turi kumwe vuba cyane natanga nimero ya compte kugira ngo utangure gushirako amafaranga azagereragize babasize nizo kwakoza hehe yes dusoza iganiro cyacu nakeka jambo ushobora kubwira umuntu wese karadukurikirana kumbure umujene umukobwa uwo rwe wese karadukurikirana mu kumutera intege nk'umuntu yatanguje umugambi wiwe no musa afise ahamaze kugera so nanamwe ndagira bro nabwinde kugira kataho ndagira ni ndabagariza kuko harabo nifuza kugera narashika haraho wavuye naho ugeze no haraho navuye nageze cyo novuga cyane si to kubakobwa agenda abwire ngo hamwe uyu munsi umukobwa wewe ufata ingingo yo gukoresha amaboko yawe uraza kugera ahantu gusumba jewe kuko abakobwa muri abantu ba mbere mufise ntuzenya novuga ngo igikundiro sinzagenda hano mu hantu za esi ma banke uza kwasanga ama service nyinshi menshi arabakobwa ico gihe ni muri ca gihe ufashe ingingo yo gukoresha amaboko yawe ijya mpamvu abandi bagukoresha bagushira muri entreprise yabo ibaze rero ubikoresha muri entreprise yawe biza kugenda gute so abahungu ndagira ngo bro gutembera kuja kwirigara ego ni bon nivyo mugabo kajayo zineza ati hari ikintu ninjije quelque part ndabakunda murabizi ndakunda kuvuga ngo ushatse igikwenda kimura kakizana muheri wawe akariho nkorera nimero ni 68 560 264 acha nterura igikoni cyose nkakizana kazokora muheri wawe afise anniversaire hejuru hariyo sare muri etage yo sare ndayiba for free igisabwa no kugira komande mu gikoni si ari amarolex si ari lagu si ari jale si ari yakwavu si ari umukeke si ari brochette ibisigaye byose ndeye gukorera na gato shatse ucunduma nkaja kwikugurira uziyisanga ngaha byose bimeze fresh ubusabe bwo gufungura ko rolex babuhari ambe gufungura ko magato byose bimeze neza karibu tabaki merci beaucoup cyane kandi courage sana thank you yes merci beaucoup bakunzi bacu ariko dukikena kuva ku ntango gushika ku iherizo ndagushima cyane gose twago turiga twago turamenya byinshi bigiye bitandukanye tuze tumushorere tumuteze imbere ni mu kibitoki kujya gatatu niwe wabaza hano bakora ama Rolex uzohabura tumushorere tumuteze imbere abantu bafite anniversaire nkuko yabivuze n'izindi manza zigiye zitandukanye ari mariage badaza gufungura ibintu bya cyane urashobora kumwakura akaza mugafashanya ibikorwa ndetse bikagenda neza merci beaucoup